Díomh agus fáil Annascaul Canis Craobh Shinsir Caide Chiarraí here gan dáting le Canis gan néidir a bhilteachta chusláán bu nafis a chud sunna gan ghilteacht ach gan dát beag buatóiríon chluhinmh a Lispole nó Annascaul beisiad sun áíoch an gleisin dagan an teachtain se chuún sa chluhead le Canis eile agus siad Annascaul gan dátan for an bailin sa na cníalach an útáil ar fatachan Caide ábharíonn sláán beidir ar a barc de ascan an báisteach a hitaréid a tuairmid straciach an tapig inis ar na fórne agus Annascaul and imneach an furin son a lár na seachtainna sa bháid a roibh siúd tá an captain Tammy Pierce golóir taí cosilína lán chud le héadí Johor an Rúfin agus Diarmid O'Hara bhí faramachta colmóma hirta go bhí gimmert le fórna faoi ís Chiarraí a lár parca tá an Bert Johor Hicksonnacha Éman agus Jason gan dát nótála fatchun scórála agus le héadí James Crean as Caide Thiar an son Selína lánta sach a downta Jack Farrell is féidir fiochan tapig inis a hógant ar na honna de tá ige Annascaul agus golóir taí an sonna Ken Shannon mit Kennedy Thiar national glasa Lele Hedy Brian McKenna agus Alan Falvin son and out all Lispole so rod no víseach an is chase dóibh dolaisteach san chase an Craobh socialach sa bháid a roibh siúd inis tróna Tommy Hall Caide an lína lánchúil Edán na gart Darno Carolach Sean O'Nine an lína lechúil Bardo Sullivan Alan O'Dabán agus Brandon O'Garvey Lord Parkin Shannon de Glano Sullivan down to captain the forna Dara O'Sullivan golóir luas an chun sa lína lechasach Lele Hedy Carlo an chohigénigs Matthew Sean Griffin agus Arúbháin deanta Selína lántasach ní hosnaín éman ó beaglí tróna nó dara ó brosnacháin takeisteach ina áit an sun. sé Billy O'Shea a bheith ganas ar na fadóige in sa tróna fear Chiarraí Londra agus aithne ag an áit ar faded agus siúil súil ná bheith tún choróbhar a siúd is sa chluhen san agus fiachtainna machanis cahab na pingin ar siúil Tammy Pierce gan dát captain Annascaul an san mó agus tanta dara O'Shea cumir scéal búil sé sin buin sanna get Tammy an réitóir dulchan cainte le agus nós míid sinis ag an cúpla neomad cinsi a bheith na fórna gimmerton so ach mar bhí órá sí seo an chraobh Chiarraí Canis an chláith Chiarraí Canis tá Craobh Shinsir Caide Chiarraí here sin áirithe ag tiictáil an chuoinech hall an son ag an trá agus gan dát board Chiarraí here fuoirhaocht do fóla son agus as na thoire ar fad atá gan dát ach mar chin si sanna mo ní le bháisteach timinis ní le gáán brochol an táirigh ábrín linan an Annascaul níos teánna mar se leistéir a réintlí an réitóir olah chun túús chuir leis an gluhann sa chunú débeh cummórtas ba idir an dá idir an sag an dát siad Annascaul rána chun títeachta imirí óí úntacha san cin se san lár park an hexan na céimi deró san dianta se donna chóhagín inis agus Matthew Sean Griffin a hosnóig a lár park do Lispole chéráidir animnéir Selína lehasach agus speisiad san nasúlinn ceannasar áid an na deáiricha éman agus Jason Hickson gan dát tá Jason Hickson go más heb job sa scóráil agus mar sin agus na tosa ar fadig Annascaul le héadí James Crean Caide Thiar an sanna stigus gan dát Killian Falvey hí sé siúdaige agus bhirtéireach a gimmert le fórne faoi ís Chiarraí ach sin olbhníis chun túús a chuir leis an gluthe an so an Annascaul gan dá techaneomma taobh a dhimrítar an so agus beag brise go leislíd siad an dá le a gáir iscin caiteisteach an son agus anna bheitlaigh sin díoracha son agus Killian Falvey me heisí ar sin brú a chuir a siúdaige donna chóthagín siarnis go éman hexan Annascaul breásáil Jason Hickson na níos agus siúd a dólar róthar a chuil tomás ó cíháil a tarach ar siúdtá dear a réiteóir agus an séir kick agus sin tóga go tapa go seacha James Crean tá cum scóráil again versa a sin fácastí ge lána báideoir sin an Caide chu Sunday Hollow Caide scaile a chaide agus inis fachta hawl i donna chohagín brúachar a Jack Farrell ige ar siúd paslágan san go Matthew Sean gan dátá sé sin amach go lár park in iscé bud se cahabh idir a dóíag ar rá Matthew Sean brúachar Matthew genta go maithaige agus leanún Chiarraí agus a módíideach in hásáid do daró brosnacháin a buite san ar dar agus genta go maithan san ige Diarmid O'Hara agus had some bulti share a get Diarmid and is Shelvig Annascaul agus I get David Smith a fiachan soas Pats Craobh son go Fenton Hurley shear inis cho fadle Jason Hickson dul leis agus can brúneach rocher Jason Slano Chiarraí soas son brúnish ochor get captain Lispole sin come shit Deglano Sullivan ví san ví san mascus soas and da Sullivan a lár park Shelv na cadin son ga Scáil ach derator washi har tablin agus kick tablin beg out as an talk tap agus son get Annascaul agus a chaidenis in na helle bige Sean O'Nine a leanún suas na park leis pasir san go Deglano Sullivan Deglano Scáil na Caide an son amach chofadile Edán na gart inis dul leis a róhar
agus a chaid fachta nation san géad an na machnis go daró brosachan I timppel tí fiochan timppel a brúachar gara an son a numa go brú a deróitors chalísan san géilte ag chosantóí an na Scáil agus beidir go meid deiscórála an so ige an na Scáil colm ó murlathe atá take amach ó náitistig mar lántasach agus bín séisiú puintála go má ach ní hen chic éasca é seo do cholm Cháómata me hes gan éon scór go fólach sa chluthe. Scandát mar ís ará butóí an chluthesa be san íochant leis a dagan sa chluthe le cheannis dé an se chuún neidir fós cin tá bheisi sin nach sa grófra sin sé a chluthesa sin builte go han son ach ní sin I methe se trasnáin níl an brat bán áda stige ge mar cool mar sin fanan an scór mar a bhí gan éon scór fósaige ein count an dá an kick goach a hogan san go Tommy Pierce sin kickach le dar mach an fada le Finton Hurley san na Mark Leite ge Finton setóga de inis go fada le Killian Falby há was gan versus brelis dá leis roharsteach agus den chaágin sinú a sin buinte chasna ge cho fada le David Smith in is agus sin chosteach an sonnige be an dí take an parkith kam sin chin túdíh I bit a Thiar a Rome neidir be Jack Farrell hás an na stálim. Ceanna bháin churamú go fólach ige Lispole ach deiscórála inis so ige an na Scáil agus Jason Hickson ige mar lár fort go dóibh. Má dhéann túin circic na da na Scáil. Na hain chance gan aim seoig Jason Hickson cúpla puint asta sin builte go maithe sanna ggé Jason í sin crín í sin thar se trasnáin an chiad scóir an dránón a fachta an son sé tínóma go le agus é sin fachta ige fear an na Scáil Jason Hickson ó circic agus í sin deanta go maith an son ige Jason Hickson. Bhí halló Caide Ceathrú síos na Caide inis an chiad leis sin na Jo de glán ósúlaháin a chi sin buirte síos an son a chana mar an sonna ige cahalló sé. Bhí sealah an gaidir bhí bhrisin son de glán inis sealah na Caide geisiúdagus módíra chaúsáidige agus é sin builte isteach ige goch á ghar a bhí a chuil chalís denta son níla de réitor le raig níl for an banisteachta Lispole sásta leis cinine son. Seo chun inis an na Scáil James Scanlon sealah na Caide geisiúd Roberto Sullivan íochant le siúd ach siar a hen an na Scáil leis siar cho fada Léman Hickson agus inis an chaid ige colm mar a hurtig fear cumasacha mar a hurtach gandát bhíoh sé go mart le fórne faoi ís Chiarraí gandát sé sin cintégan go bé cahall fritéir a cahab gansaí ibre fetí cé go raibh sé ráite go mar sé cahab gansaí ibre cúdíag ach sé fritéirech cinnte ann agus é sin builte seach ige mar a hurtach ach í sin I methe fóríl droíirecht bhaid siúd neidir an pass nó an éirecht scórála a bheithí sin ach a réintlí chuisí ar fóríl agus fanan an scór mar a bhí puinte bháin ige buchlí na háte buchlí an na Scáil gan scór be ige Lispole íirecht a bháin chur mú chu go dísa circic ó colm omar le an neomad nó ó hin. Gandát for an chaid an na Scáil agus siad an cáilethe do chluthe cearú canna screibh fóisir Chiarraí á me sé áíochant le dúáin í léon Onad nó am socrad le son nach clitar go me sé sin ar siúla gan caicís ach brahann sé sin ar na héine eile stocha Mark Leite sanna ige Matthew Seán nach deanta go má sanna ige chosantóirí an na Scáil agus Diarmid O'Hara inis capach leis an chaid cho fada le colm ómar a hurtig módíra chaúsáid ige colm deanta go má ige pass builtin san nach a réitorrá gur duine de cholathe Lispole tarric ar Ganzi son stigner sé fe go macha to tapig inis ga na Scáil agus deiscórála sage James Green son a sin chasna ge James Green Biden son agus í sin fachtan son ige Finton Hurley hánig sé sin ar fat onséir ige sin to tapig agus an casa an son ige James Green agus an báide an son heasna sé son go Finton Hurley agus inis henna hen atá ar chláir scór ige an na Scáil gan scór a ige Lispole agus sé nómata me hetan so in an na Scáil. We need that break. All right, come on,
Skimi de son allen de van me hesier sonner James Green ke go liber sé ganzi be gimmert marlon choú del spóil Sléir chaisisin bolteach sé briste sí a bote ga Annascaul ríach deanta go man san gen gíhánach sé deanta go mai get más agus módíre gestachan san go garhí sin bolte sí a chiair se chosantóí Annascaul iad rúiseach dorónaí agus Jason Hexon in sé taach ar gadis gan an brú ochar siút á dín ó heráidecha sanna ge Jason agus kit pass an chasan na park ge Jason. Dro fast son go colm mar hartig agus sé sinna me Harris an the bline Lispole in leún Chiarraí ag sellh na Caide donna cho gín donna chaála san stachan is géad an me gar take was an lína lá fúl an ein scór go fólig Annascaul hena gur ge Lispole hena ge Lispole íirecht token sanna agus sin íirecht neafseach go agus an darí íirecht chu móten sa is Annascaul agus géar gá chu le scór cé ná fuileach 6 nó me hen san níad cheir fointe leistéir hena go dísa i get Annascaul puinte ó Jason Hexon agus báin san ó fintin ar líúpla nómatáid as níos Tomás ó Cíháin imimeúir chumasacha Tomás agus é teá leis berte go timppla a chéad Craobh a chuoine ber báin sa agus Caide mar orchor de chicken son na seachsalíontá agus sin an fragraví tásáid ó Lispole Shinsir mar san ón Tomás ó Cíháin agus in isníach an barn slúid an na fórne hena go buchlína háte Annascaul Báide i ge Lispole agus 6 nóma go le me an réir ma uardár héin an kiach garad tócan san agus é sin built an san chofada le colm ómar hart a gach deir réitóir go bhfuil chalís deant an san ar cholm Skimi de san bilí séhil seach an dulchan kaint an réitóir le ag lá súla bhain ní dóla mé níir se sásta leis sé héad sé chic a chairís i g mar hartach agus é sin bud swat na parke módíre chaáádi gach an hapa bochten an san agus é fatan leis ge Lispole sellh na Caide ge Matthew Seán ogri fin go chaló sé sé go gus Matthew Seán leis sin bolte fataach go don nach cho cín agus deanta go man sanna don nach godí go dug sé féireach hí sin titeach mé bháide cha tanna í Piers captain Annascaul bhena rúiseach agus víse agus in is taachtamach leis tá Joe Hórach dro fesáid siú go Tomás ó Cíháin báide fachta ge cúpla nómatáin in is túfens trug lenne de sógach níl cum na massa sin ní ordécha bratbáin í sinna me fóí legus in is tá tííireachta den semach me fóí ó Lispole báide bháin fachta go dísa scór mar a bhí mar sin puinte bháin ar na fórne hena hen i g Annascaul báide bháin i g Lispole. Kiach ágann san is Cilíonn Falví golóir an chaid feici geisiút fací cúpla nómat an gléasa chofada le Jason Hexon ne se teis bhil se seochaoine bar báid eile aimimsú go cáil for téir neis go Jason bhfuil just scórála a Jason na seacha James Green daint sé na henart an sa Annascaul iad cinnte chuoine bhar bháide chu deide so Green se ar an pointe hágann agus sin sáirt an san sáhan san ó Cilíonn Falví agus chaáil fachta ge an san ó Jason Hexon amach go Jason Green agus agur James Green gamna scéal agus har se trasná lenneche tóg ágann sé sin inis go bhfuil hena dó ar chlár scór i g Annascaul báide a bháinnig ge Lispole mar sin barna de ráfuinte in na fórne an bádig an dá take ó fintan Hurlíonn san sa tíúno mat donglathe puinte an duine méis ge James Green ceanán emerging ceanósarchic ó Jason Hexon agus báide úntaach cai fichan tíar gansan na get más í bháinní thug sé seanstálaid do Tammy Pierce sa bháide lei sin cha sin buirteach agus Jason Hexon na gimmert nótála gaimsú na hen chaide lá na park a chorís pasile chu stréige Lispole agus sin builte sta go tap an sanna get más ó Cíháinach dro íirecht ar fes ó más an sanna agus aróhéráideach an san i g James Scanlin amach is go James mar a go colmómar a hartig so a chofada le Cilíonn Falví pass ní sa bharbát so go cathal for téir teá leis an leis an san go colmómar hartig de scóráil an sanna ge colmach sin builte staach agus hí builteach sanna ge Mikey Kennedy go cathal for téir chuoine bar bháide a bhuií sin na pola chuisií ar fóríd agus seans cartan san le mí halló Canadian sig sa báide de Lispole be go mar sé ní sa bhras amach sé teis beidir a gad sannach le sean dá orlan leis a chuisiíach go cathal chutéir idir chuoine bar bháide ach ní hánig gé báide as agus an tá deargan sanna ge Lispole mar sin fan na scór mar a bhí hena dóga buchlí na háte Annascaul ganach báide go fólach ge Lispole den ómat agus da a hen second me an so si hiad le. A sé me fada leis na héiche goach go dí so déanana se ála go bbáta so leis céhhe ge sin
San chuiglintí agus an lápáirci deanta go maithe sanna go cailó sé agus Lispole inis deise chut san dul ar an únsaí pas lága tu chu Matthew Seán ó feed a chaid titú aige pachta ar nás lena chétóig agus cuman na maithe ar sin sár fuinte go dún san ó Matthew Seán agus an bearna slóirí siidir na fórne héanna dóla héanna na scórna tachtá nimmert báide Tomás ó Cíbáin agus puintin san ó Matthew Seán agus an bádig átó an na Scáil ó fintin hurlí Lios a chéad le háfuinte ceann ó nimmert ó Jason Hexon agus ceann eile ón a gaman scéal óhéir kick ó Jason Hexon agus ceann ó nimmert ó James Green a chéchar seo tá sé seo a bhadar ó héráide chanis tá Cathal for Thiar agus é teáil leis suas na park gaman scéal sé Andrew finna bhí tachtach leis gad báta san Andrew inis chasan san go Cillian Falvey fiochan ruimiis amach cáráis sé leis a chaid báta sa bhfuil chalís déanta géil sé líród ní agus sin buirteach san go James Green agus a Mark Blade ige siút gan dát caiise an láimh a chur an áidir ní hiigim si beag ná mór chunscoil a réal san go gaú láimh a chur an áidir sta gléchar a Mark a sé dechar róin se le bháil te gait nascuil fá leis a bhéici gomach nó gan a bhécinn teachach ní me sin an réalachas deiscáiltan sa ige James Green gan dát ní bhína g chuúg secondí a chunan kick a hógant Jéis an marca sin buirteige hasan sí sin is casan sí sin ar yes agus sí sin chuir fóríil inis an tíúireachta me ar fóríil ó an na Scáil sa chéad le an scór mar a bhí mar sin hena dón san i g buchlí na háte an na Scáil puinte spáide ige an na Scáil mar ar ge Lispole mar sin an bearna slúidir na fórne san kickach a hoganta sa i g báideoir Lispole sin mí halló Caide gan dát boitóí chluistal be ige mar tríiste haint chun stig bar násí go gunna dain na cinnte cin tam vegan chléis an nach so gnéan fan na socreation chléise gan dát má hécréchnín na fórne chom sa tróna big am dreise a gin agus má ví chom tééis an am dreise be kickin na éige gin agus chécha seo Matthew Seán tééis de puinte a gáil cúpla nóma na machnis go calló sé de scórálan san call agus sin scóúntacha san agus éis le Lispole há drosáasta lei sin mar an na fórna chom a san an na Scáil hena dó le hena dó agus anna chluithe go dísa a gin gandát an chluá irithe tictarni le pólócíine san i gánrá agus sin fuorhha chusan agus a chuir fáil sé an eisce cad mar seirbhís se chuún inis an na Scáil teachtamach leis a chaid colmómar hartig brúachar aige Matthew Seán ó Grifine ige siút plus de Roland builte leis a fós colmadal fan cí nach deanta go maithe san bheasa i ggé seán ó nó ná nach ní réitín réitóir lumsa a ggé siúd atá fadógus sé bruntan san ar an na Scáil agus James Green golóir an gad feici ggé siúd de scórálan san is go Cathal for Thiar deanta go maithe chaslí bháin chaslí eile agus báide eile inis fachta ige an na Scáil fágan sé sin gohfuil sé san tífuinte chun cín dó inis le héanna dó agus na bádí fachta an san countdíirech an san ige Cathal for Thiar can eile ó fintan Hurley agus cum na maithe ar an na Scáil agus séad an ómatí aga methe an sa Carú Ceannais do réibh intre Caide Chiarraí hir. Níála Canéidir is leis kick amach cén se fada an bhálta bháin leis sin agus cé hafta na bhnach do nach thugaí agus cad é mar bháilinn san sa Mark Blade ige a tóg tappaige chu fada le Matthew Seán agus fin Matthew Seán ha puinte go dtí sa fachtaige sé siúda go pasta calló sin ó raim siidir an puinte dearnach agus é sin builte níos ige de glán ó súlaháin agus sin scórach le ilinn géir go má so chu go raibh sé slat agus fethe amach ó máid bhil sé sin lena chetóig agus inis tá hena tíar chlár a scóir ige Lispole dó ige an na Scáil bearna do ráfuinte na fórne agus chlá an na chormí seo gún práide an slad a bhígan idir goán tro hún na nébuchlín na gacht do bhadrá láidir an goán iad san cáilhead an gléthe Canis gan Carú Canis agus a réiteir inis rá náthg sé mar tappa go bhhann mar sin sé chicken de gunne donna choigín son an gribh se abdín croige san ar honnacha ní bheith buchlí an na Scáil tuairteach Jason Hexon in is fiachant sa chóramach agus héidir Cathal for Thiar raim siúach é sin inis ige Jack Farrell agus na héna midóir sa lína lánta sacht tá sé san cumas scórála ar fad é sin builtin san go éman Hexon seanúir ar an puinte bháin fachta gin a háir Jason níos flótha puinte is fachta ge éman agus fágan sé sin bhfuil bearna tífuinte ríis idir na fórna dó tí le héna tían sa a bhábhar buchlí na háte buchlí an na Scáil puinte Ceannais fachta an timidir lár park éman Hexon sin rud ha cum scóráil agus na tasa ar fad da na Scáil James Green an na slada san na stig na hen ó a reinse an líróid agus an brise deis go san
Mar hasan rodí mar vís rá dó Chile hena chísa bhábhar buchlí Annascaul. Báide fachtan sanna gefint an Hurley agus cúpla neomatí nóhasan ó Caide for Thiar na pointí fachtaige Éamonn Hexon is James Crean on nimmert agus pointe ó Hairkick ó Jason Hexon. Na hen pointe agus na hen scór go dísa fachtaige Lispole iad son fachta iad son ar fad fachta ó nimmert báide get más ó cíbáin agus pointe an duine an son ó deagláin ó Súleháin an ceantar nach chaló sé agus Matthew Sean ó Grafín chuir ggéireacht a bháin fóríl an son ó Colomó mar a Herlethe ó mar lethe agus mar vísráilh na scór na son fachta gaw on the Scáil tintan Hurley leis báide ceann eile Caide for Thiar cúpla nómatáin pointe ó Hairkick ó Jason Hexon agus cháfuinte ón immert fachtaige Thiar le Jason Éamonn agus ceann ó James Crean agus James Crean ag immert nótálaistigh lína lánta sachtal an na Scáil lár nóhaide caithigh cosantóirí Lispole súl níos géide chimad James Crean mar éonúir a reinse an chaid bín deis scórála ochrathú a get nó bín sead á thugann leis ach gan dáid is furin bahiad an na Scáil ní léon dáid fí son as nó bháinir an sa tróna garód leine mé róid bhí mar le fórna faoi Chiarraí leis tanad gortú a tanad an na hoscaide istáide mar choras go siú drohartú deirtalum le chunah déag ó se an neise siúd mar fórna beag go mar se bí na hena mé róid a tastáid bhas gan dáid hí decrochtaí ge Lispole gortú Grascó sun leis le hií garód nó náin an as na bhar an sa nuh agus mór a chailún te siúd cáil ó Súleháin leis an tosaí agus nó chailann túmach imimeóí mar sin chunse seach go mór ort a réitóirínis gleich meis an na fórna seach neomatí a go le methe an so an na Scáil buchalí na háte háchan cín dó tí ar chlár scóracha son hena tí i g Lispole ganach tí faointidir na fórnanis fiach nó a ggóir amach agus tá sé a déarga chaid san na choristeach san go brandán ó Gardaíní go chain chean bháinnigáil í lé an fachtaige go dísa gan cí Andrew Finney an bhana deá san istigir mar lán cholíach má hain sé se le bhar chean bháinnig sa brandán big deis scórála ge Lispole ní léon dát fí son a chamach le buchalí an na Scáil in is leis agus le Andrew Finn a módíra chaúsáide geisiú de seach James Crean mar ví rá James Crean ha sé Crean go mai leis scóráil agus há sé ab de pass húirthaig sé daró Súleháin captean na fórnis ha meis ar siúd Jason Hexon in is pointe ó sé kick fachtaige go fóil an aimim seo sé ceanná nimmert casí sé nábhdín róhúar agus ar chlé íirecht eile meir fóríl ag tin semach buní an carúíirecht atá meir fóríl i g buchalí an na Scáil mar sin fanan an scór mar a bhí na nómatí a go le methe an so ná na Scáil dó tí a buchalí na háte hen na tí a g Lispole agus an ciach a thugann sa i g mí hall ó Caide do bhuachalí Lispole sé me fada le na hen ceann go dísa sin bhilteach g mí hall deagláin ó Súleháin fena bhunsan nach sin fachtaige cilíonn fellbhí deanta go maithaige hí sé olh san don mise hí sin seoltaisteach aige cé bhthaigh go rás ó buigh James Crean nó bhfuil sí methe thar se taobh líonatá agus í methe ar fóríl ar deire cas nefa fad son isteach go James Crean nó cobbir le déanamhaige mar sin big kick mach elegant ó míhall ó Caide a caiigh Lispole se le bhhachtn te ceant na kick na machchan sa íl sé deanta go dísa Míhall ó Caide inis céimh fena bhunsan Colomó mar hartig me suas a céhí ní sé don náach Matthew Sean agus a takeistíoch go cruig sin nach cadé mar bháil is sanna bhí Matthew Sean agus chufra cóirlaise a cumar scéal náfuil an gortú ról go san cíimir a sanna gaiidí an áde Tugus sé cúpla nómata inis Matthew Sean ag mar go mai go dísa pointe bháin fachtaige do bhuachalí Lispole sin fachtaige an nimmert a cadé mar bháil bhíige sanna lá na parke an gi goachchas sí rá bhí sellh a tasáilte ó Lispole a mark leite Is a scóir so mar a bhí sé bris cin ní leon scóir fachtaige cean ar an dó tí a buchalí an na Scáil héanna tí a buchalí Lispole agus man bhfuil si bhar tééis tetaisteach agus an lehan nach YouTube a chasa arsúil na scóir na teachtáháin na Scáil báid an blinine i Caide for Thiar agus Fintan Hurley pointan duine ge James Crean agus bert tuimiir lár Parke Éamonn Hexon agus Jason Hexon ach Matthew Sean ábalta leanú Chiarraí agus an mar tócan san agus sellh na Caide fachtar leis ag dro festa san go Matthew Sean agus Éamonn Hexon an na rúiseach san nach an cumir Matthew Sean go
sé fós ábhrín gorte le nómar English an nimmertin is seachún Cilíonn Falvey agus sin as glóte seolta chasna genson agus descorálan sa ige Annascaul for se báde lua sa chiad le pointin is fachtige agus sé sin fintin Hurley tróna bhaige fintin godísa agus chanom is fehin mehem me sa chiad lean sa agus dó cahad inis tar chlár scóige Annascaul hen na tí ige buchlí Lispole. Came in the son of Big Matthew Sean Obl to Lannon to Raig. She's traum. Chroman the son of Hush and order than Gikamach Dernoch. I can come here, Scáil go will Shabuggy team pull rain, please come here, Gamesh Obl to Lannon to Raig. If I let Lispole, I should the Halun, Jashin Boltamach, all the father and Bout of Vanille, as Jason Hex and the Lagador and Lashina, Kalish and Sunday generator, Gan Brosson Hondoch, I guess I shouldn't talk with a tap get on the skull, because Lanin Chiarraí and son Finton Hurley, son far four body, I guess point to couple of nomes behind. Skin Shalation Gada Mahasunga Cilíonn Falvey, Tooth Fence Brook, Achlagir of the son, oh Cilíonn, agus he session of Adroeska, on son, the me hollow Caide, after Hickamachason, Hofad let Arrow Brosson Hon, because Boachig Manson get Diarmid O'Hara, Ed Hara, I guess Hession Boach Shachanish, Hofad let Jack Farrell, Chiarraí, good Jason Hexon, Lech last Mogul, Talia Hore. And the change a share game in the niche. Amen, a ball in the Caide and son like a session, Bolt and son for the Shane Foley, Tooth Fence Brook a Hashin, and my head for real. I guess Yerch Avon, Ellicur Moon, son the Gown, the Scott, and Shamak, the name Kugu Yerch the Tower, Current Moo, Cossihiadla, a fun score, Maravi, though Carriga on the Scott, Hen the Chiga, Bochali Lispole, I guess Nila Shano Macale, no Martian let all Dila Hammer, Digo Moil for Lesson Chahunyo, but Pedagog, Umbreshel and Sugand out in British, I can start. No han Lashley cheat, no han la. Han score Maravi, though Kerry Annascaul, hen the Chiga Lispole, and Kickamach, because Hogisha Fadi shows where she make a lot park it. Column Hartig, fan of once, and I jammed a manson, I get on the Hohigi, and I see smack the henson, I get Deglano Sullivan, kick more meal to stack a column. Ní bheith column Alton, Hadson of all, Jagasation Fachten, son against Shane Foley. Shane Foley, Nishagasian Boltiniska, Jason Hexon, because a Modira Hawsadi get Derek James Green, I'm sure, see, I'm sure son get James Green near Shishaneska, I have fact the gag is Cluiche Denton, son, it capped there for Lispole, Darrow Sullivan, James Green, just go all and so, alone Bader, Jason Hexon, Hooks was Honisha or Hogan, I guess Beshed Jürgen Barnson, if you do Mach Hook, Fuintach and score, Mar. Tá níos tá dó cehad ar chláir scór ige buchlí Annascaul hen a tí ige Lispole cúpla scór tásáil bhaithe san riimiis le hama pointe nó réon clí mar a bhís rá cnéal chun útálach an Caide an sa í chóir na gaotha ann man níl bhaith sé den éair an farc ábhríonn sleán deasca an bháisteach a hit réid se chun inis Jason Hexon had Kerry said a dollar get point of on Gedi so fact to get in middle Lord Fort on the Scáil said Tooth Fence Brook Shin Bolt to man son to get Jason coming on my Hassershin on Blackball or the Histigan son again more cool I guess inish thought though a cool or floor score he get on the Scáil I guess hen the chi again Lispole fucking Shin Baron of the hook point to it enough Parno shot Baron of the hook point it in the phone I guess he had no let all on so he had la and out she shot on Carol Carnish the right had it here Martian big boy Tori on Cluiche all you can listen dangen and dead shaft in the school. We're from Cluiche and solid medicine. Bark and Osig, Nilan am soccer who follow. The rest in Tolas and again, right for Ashen live and out, Erin Chorus, Skill corrupted, no Facebook, a Haitian Baltimore father, son extent or a von elegant on the Hohigin, I give my hands on the Lord Park, Lispole, Legacy Baltistachanish Father Column, a born on Frabas on their column, I guess shape there with O'Hara on the Bushert and Santilino on cool, Ishin Baltimore Nishigaga, Andrew Finn, Ho Father Column Hurtig, good Jason Hexon, half into a raw hair kick fact to get Jason. Gadisa, a Ray George, or Roger of Cluiche, and Sunday Brandon of Arvier, Jason, Sir Kick Talk a topic, and Hyde fucking the egg Sunday get more hurt to have factory she get, Brew or Sunday get Tomato Kiviner, and out chet Tomas of time she involved in some Lispole, Lua, and so Leslie sheet on here, Hadamar or the Hick of Welsh, is few fear and Chiarraí Shintranona, Countess nobody is Harry Heath and did a Shachtanissa, a Cluiche and son, a Ray George. Cilíonn Falvey a gadis le nómar agus anis mar deisbúil so I get Lispole agus í boite son na stigan son
agus í bot an sanna stig agus cé ha me sanna steach solin go bheith colm mar le sé a bhig an chaid san chalísteant ar cholm agus seachún inis de glán osúla bháin pointe godísa fachtaige de glán agus an néirecht san fachtaige an nimmert na henscór godísa fachtaige Lispole iad san fachta ó nimmert a réiteir rá inis nadidir a bhéine caint leis a réiteir mar a chaid san tucha chun cín agus beidir go raibh Commas a géad agláán an séirchic a bháil amach sé níos a fuide mó ach bha fásúil go gcuirch sé sin thar sin trasán agus tá álaigh deanta gas san isis ní lech bearna de cheir faointe idir na fórne héanna caiir a chláir a scóir ge Lispole dó cúig go buchalí an na Scáil agus duine semach goil fe 6 nómat agus fe second de mehem sa a far chaid an na Scáil in kick amach a hogan san agus idir dearag colm mar hirta gaimsú ach hí David Smith a Cairú an san agus a takeú leis mar hirta for sé siúd selle be a chaid chasna na park in isis cho fada le Finton Hurley in isis cho fada le Shane Foley a chow leis a fiochtdós a chóir amach cahalló sé a chur breúar siúd a chasna hen sé inis go dtí Cillian Falvey inis fiochtdós a chóir mach agus céá ann nach David Smith agus an immer tóiste ann na Scáil agus feinach go dísa chasna inis go Shane Foley go Lord an gad feice go siúd le denómat an nuas ar chasna inis géim an hex an pointe go dísa fachta géim an sé ar inis go cahall for Thiar fear go bhfuil báid de fachta get an na Scáil a Cailísin san denta chahall for Thiar a sin denta chahall ó sé mar sin big dish oral elige Jason Hexon agus me sé siúd ábalta tíú faointe don dránóna a gaimsú agus an barna a bhíadú amach an bhálta bhain eile go chuig faointe dó cúig le héanna cahar an scór a lár na hóir an tá ná na Scáil neomar go le fáca ar a glog agus dish scóráil an tugé Jason cháhéir chic go díos a fachtaige san leim seo sé seo lena chetógi ag mar go maithas an na Lár Parke downtaí a háir éman Hexon a cha sin tóca garadige agus éar chosalíon sim semach go bhíní an séúíireachta tá cura ar fórílan sa trónónaige an na Scáil ach nadidir chun na snáthóg Jason Hexon fentbreach an báta san martá sé breábalta ar na pointí a gaimsú agus a sólinn gribh an na bhí Jason don gig bhad ní sa hín clí ná mar a bhí sé i gceith cilíonn ach is a réintlí ní chuidir in éireacht an thar sé trasnáin fanan an scór mar a bhí dó cúigar chláir a scóir a an na Scáil hena caiir ge Lispole an kick amach a hogan an sa níos ge míhalló Caide fada hen si an bhálta bháin eile amach go Lár Parke í sin briste síos cé an na rúiseach ach ar a réiteir go beag sin fólaí sin ón talamh agus sin séirchic a seachad ag an na Scáil ach níl a réiteir sástan san nada go dtíre cad a hála bhí bertas na himiróí is doch a choreithna níos a bhar chéile san níos a rá go gaithe sé steach an líródig sin botú nó Lispole san mar bhí sem na Caide tasáilú san agus beidir pointe riimiis le hama mar dim semach na bhfuil tucha second fácan sa inis agus réiteir dul an cainte le más ó bháin agus carta buí nachta sé an sun mar sin báide bháin fachtaige agus carta buí inis fachta ige Tomás ó bháin agus an chaid aga habisteach agus be sena Battle Royale inis de Raymond Hexon agus idir donna cho higén Lár Parke deanta man son ige donna cho higén bule de hol in fachta an sun ige Matthew Sean OJ Finn an réiteir agur sé sin áráiteach bhí se rá san á raibh an jamúd in ar deagláán á Sullivan áráite agus front sé kick Lispole sé tunnis ha dul chun cín chuig faointe in na fórne dó cúig ar chláir scóir a na Scáil hen caiige buchalí Lispole tunnis dul chun cín Jim semach goil an choú nómat boltilin an a far chaide an na Scáil na go ddíireach mó an breise ag imróig an réiteir go an dát fer chiil garí an Londrigan san Bilio sé ach séirchic bronta an san Lispole de scórálathe a chunis díireach mis le hama as ní léon dátfeig ach go dúrig deagláán á Sullivan fensbreach Bhí ráflaí raibh seide as a chéchaid a bhchail breális a bheige mar chaide breális bheige mar Lispole cadé mar imróir goibh pointe bháin go dtí sa fachtaige tránóna ná bhrális pointe a ráte sa díireach riimiis le hama chun an bearna san na leidú go chead a fointe dó go tífuinte gam leis céal dó cúig in is lár na hóir le hen a caiid dó bhuachalí an na Scáil. Sim semach bhfuil nómata an bhris sé mar an sa agin an na Scáil sin builteach a bhana sí sin is stig ní bhana gráisí sin ar fórí legus beníon chiictar na chiimiid an sa chéad le béidir nó an imiróig an réiteir nómat nóá breise gan ná bíon breisiisce gona sanna feig há nómat nó mar sin a há nómat an breise mar an sa agin an na Scáil buchalí na háte chun cín dó cúig ar chláir scóir an na Scáil hena caiir agus sin kick amach deas agus é sin builte cho fada le James Scanlon Markleite ge James sa tóca go tapige cho fada le Éman Hexon na módíre cho éman drohiíach de stachan son a chun ag
call for tear up an chaitson ich ma de stig denta go man son ga call cadé mar chasa agus inis agus sé chawleis darno Carol cur brewer a Bolton son ga call for tear a híocht de bhain eile in me het fóí inis ige an na Scáil ag sin semach binné íocht de de 16 tá her fóil cha me sin chin túdí a chu réitorrágur chalís denta chahall for tear mar sin big sé chiisteach agus deiscórála eile an so ge Jason Hickson sin gomach bí an sé dar nach chéní sa chéad le mar inis go bfuin áom de amhreise immerthe dó cúigur chlár scór ige an na Scáil hena ceir i get Lispole gan dat an dábáide fechttan son ó Fintan Hurley agus cá for tear an na Scáil a cadé mar bháide hí Lispole agus a get mátóí bháin caigur se fest lá nó mar sin amach an bháide agus níor sean stálaid a get báideor an na Scáil leis an íireachta bhilse a chanis is le dalh chur an Jason ní seo Chinsir handáchas igen dasóg agus a kitóg agus díach mar inse an son chuúgnomatí ó hinní sin siúlta har se trasnáige puinte irvidir tíide Jason puinte irre séad an Scáil fogan se sin innéisúil chuúgfuinte idir na fórne dó is sé ar cháir scóige buchlí na háte an na Scáil hena ceige Lispole Din semach go bhfuil tí cháómat agus da second an bre sé mar an sa cífarnis an leanóh right leis an cheadland sa nó an sédig unréitóid an nadóg do le ham an sa denta gom ha gan dáring go dí sa cuiblint fa idir riad Beidir nuach go raibh naíochttaí ar fad san chure ar fóí leige an na Scáil go médís go mór chun cín ach Lispole fnach le agus iad me fada an báta bháin eile donna cho gín fena bun san gan éine nechar tí poledocha agus deanta go haige go Matthew Seán agus é dear colm mar le reinsú ach sin blagíar of de seachan san a do cholm agus níor seanstá leidige an chaid san na smachtú agus é sin rátá tínómat agus 6 secondíag de anbreise immerthe an so agan a fár chaide an na Scáil agus siad bucha lína háte an na Scáil an cín dó sé ar chlár a scór a cusan na bodí techt ó Fintan Hurley agus ó chaall for tear tí faointe an son heimse ige Jason Hickson ceannaige Éamon Hickson agus ceannaige James Crean agus sé fólaí chu sé siúd iirecht ar stré an son ach na pointí mar bhí rá iadson ar fad i techt ó Jason Hickson for sé son ó tí ar chiic chu sé ceann eile mó go dísan agus bochlí Lispole na scóir na take an son automátóí bháin caiise sé fiochan siar ar máide san éisi se nótáil ar fad háfuointe ó deagláán ó súla bháin ceann eile ó Matthew Seán ó Griffin agus ceann eile ó cahall ó sé fágann sé sin bhfuil hena caihead ar chlár scór ige Lispole agus dó sé ige an na Scáil be míad na neis go ríis leis an dar lean so bio ó for chaide a me scéal for chaide an na Scáil as be míad neis ag an chuú nó dénomatí agus tásúlagan go banna sibling.
Agus kannach be galide for Caide Annascaul sin Olivinis chun túsa chur le Póil gan dat an dáváide fachta gefint an hurlí ceannaige cal for Thiar body le Lispole te get más ó Cíháin ní dóling bhléna redenta ge ceachta das na fórna go dísa sé ferna fadói go Lord Park agus chuna chadsan chahab isteach agus hí se na Battle Royale san Lord Park agus Cluiche son géilte go son Solimburg Jason Hexon na generator cast sé hen crib ser hic bote gesúd was Scott an chaide san na steach so le Lispole vín ser hic agus in list don cho gin all of connection hogan ú sáide ar módíach go mion minnig sa hiad le Lispole ní hánig mór an a cheisisin bolte steach cad ní sa bhar go dar óbros na cháin if cahab vid seachtaí go taksteach ná téimi nó beag le anam nechan tasnú Tomás ó Cíháin for se bullet de bháide an sun sa hiad le bolte national sun go óbros na cháin agus sé fólí ar plus de bhla a bhainta sin bolte siar an sun go deagláán ó súlaháin for se pointe ó nimmer sa hiad le pointe ó ser chiiclis agus sin pointe I bhid sí an sun I get deagláán ó súlaháin inis tá barna de chear a fointe idir na fórna dó sé ag Annascaul hena cúigi go buchlí Annascaul níl nóma túáinna mehan sa sa hiad le selb na Caide inis game an hexan da Annascaul ag sa siúd teá leis was na parke éim an na módíach á úsáide ge siúd ag sa dtíar James Crean aim siúcht dianta man san ag captain na fórna daró súlaháin an chadsan a gláánach agus sí chuirsí a dalamh agus dianta go mahan san inis ag chaló sé taachtamach leis tí halbhú dianta san ar chahal agus sé fólí glór an gadfeice go siúd jo dead in chiad le agus ag tú san dar le san agus sin pastóiste stachan san ó éim an go James Jason godína há éman ach níarmh seálta sin na smachta agus réiteórará go níon éman hexan Cluiche san agus séirchi goach ag an inis don nach choigíine ag mar nútálar fat a bhuach Lispole trónón den nuh cílinn se le darúsúlaháin sin na hógan te tu siar san mar lán cool agus Markáil James Crean gan dáta nuair for James Shelf at a gad si hiad labi dain sé a ges leis scór na tachttas mai I halló knéide tachtach nis leis líró sé Derek Tomás ho Cíháin a reinsú deanta go man sanna get tomátí simpleáta raige ge sé smachta hin sanna ge a daríach a sin buach nis ge cho fada le Darno Carol go daró brostacháin a cha iechant leisú tá Diarmid O'Hara dimmer seú go man sa hiad legus deanta manson a ge Diarmid O'Hara agus a rétóra rá go gemad dara shelf at a gad san road ach sin sára mar sanna gen tógán nach Diarmid O'Hara curbrú ar níos cuiite leis ID an ordi agus de inse Cluiche líródig sí sin buinte seach go tap agus Jack Farley sin ach bhí buinte báúir Lispole ní halló knéid an na rúiseach agus sí sin builteach inis chofada le Robert ó Súlaháin Robert go Allen ó Dáin fachtar na sé Robert ten sé sé anis go donna chohuigín gimmar tal Lord Park a cha Carol na cosantóí a Carol na tosa anránóna Caide immer an so get donna chohuigín do bhuachlí Lispole agus níos nílach barn de cheir fointe idir na fórnig an dátó sé le hena caiir bíanna ge le hama ach an pointúntaach san ó deagláán ó Súlaháin is ganach chuige second methe sa dar le se chun inis buchalí Lispole ráineomad chuige second methe a glogus ó deagláán ó Súlaháin tí fointe go dtí aimimséige a Cluiche orálta diantan san I get colm mar a hurtaige níl locht níl locht leanta Lispole soach siad na honna de chluisin si bh san agus bilío sédal chun caiinte carta bu bháin nachta go dtí sa chléistólim a sin nachta head má Cíháin sa chéad le a chuteach an dulchan caiinte san le colm mar a hurtaig ní dólim go bhfuil a go bhharna dearnach fachtaige colm agus má dhélann sé an sé chiicnéile bí seorálta gneo seach céimi a san banistóir Lispole níl se róhast an san déimíon an Súlaháin le bilío sé agus níl Damien Thompson san le cin an réitóir bheit sé héin go raibh carta tuilte igen mar hartig I cha seo ní sé gas sí sin isteach ó deagláán agus tá sé sin deanta go halínta I g deagláán ó Súlaháin pointir heach go chéad a foint dó seachtar chlár a scór I g Annascaul hena séige Lispole cíimi a sun cean de miróí Lispole síntin san na stig na go ddíach cad a hálach níl miróí Lispole agus an réitóir inis a meisteach an caiinte leis na mór cool Cíimi go ddíireach donna chohuigíine tá síntan san téine leút na himar an bouta san pointe beo James Crean ó nimmer teach cíimi denis bhfuil fecht rot leis an réitóir an san
Dulchan kaintin sun le dun chogi nach ní dónum go ducha gero da son in facráte ges na mór Cluiche le offer reigen scór mar a bhí mar dó seachta ge bhuachlí an na Scáil hena sé ge Lispole chuig nómat agus da had second mehen so sa chiad le a chluthe Craobh canis Craobh Hinsir Caide Kerry here a sin orthe an dá to get Thiar na polo queen and son howlig gown seo agus kick mac ar token son ge Mikey o Caide snake count token ge Mikey agus a bute cho fad le divan Cluiche but in son or kick but to get Allen dubwachli Lispole sa toke ge cho fad le Tomas o Kivon bod Yvonne gedi sa fat to get Tomas on nart to get how Lios against how come score all like agus hi seo nish an sé kick but to get agus a retor nish which had often kind le column mar hurtig Níl mi rodi Lispole no look back in shecht sa le retor mar der se go le nummer cu Sir Hickna Scáil to wagi ga column ach ní he column about us and the on Andrew Finnis ha mech an kind le Andrews and noch de sé harter agus a carta buí nach den son Andrew mar sin rá harta buí nach de hegdí sa trono na ceanna ge Lispole get má go bánig ceanna ge Andrew Finn sé nó ma cúg second me de glán solo an a Willis go Tomas ó Kíván agus lenne chetógul tí sin buti go ma get Tomas ní sé hen sa leis an líarach mar ní léon ratbán orda ha sonnastig ges na mór cool fan an scór mar a bhí dó seachtar chlár scór ge buchlí na háte buchlí an na Scáil hena sé ge Lispole og hat some bulte machen is agus sin me cho father let David Smith the ball na Caide Swas and son Joe Fenton Hurley hen facht ge Fenton gedisa schachan tunga Cathal for tears Cathal or tredun to the Shano no tá se mad kiun gedisa sin but stach ge Cathal for tear ach hierch delle curr moon son ge on the Scáil mar sin an bar na kiana idir na forne chéad a fuin to dó seach ge on the Scáil hen sé ge Lispole ki go machen is hogan to get Mikey o Caide cho sé garid leis count nach Allen agus bhfuil Allen in sé dear Grahamach de glíán gan dáta marcáil Jack Farrell sunnastig. Dar ó Sullivan leis captain na fórne tu siar ó Lord Park ke go raibh sé héin agus glán ó Sullivan anim na hán ní lánach de glán in sé downta do nach ó gín fer hagimart nó talar fad Lispole agus gimi de son an bhui Cluiche denter get Jason Hexon na do nach ó gín níle de roitor Cluiche denter Jackson or Jason agus relevant tá seo imart nis cos Killian Falby seo leis na cuine ver bád a hard sa Walton sunnastig again me hollow Caide so bád de Lispole bí Killian na cuine bád achas pointe forse Big samach body fact san ge an Scáil Lispole ein sé ach an score is agus an darna méad haach go chuúd fointe dó hochtar chlár scór I ge buchlí an Scáil hena sé ge Lispole ganach pointe go dí sa fachta cos dar le Dó hocht le henne sé agus hesin bulte machen is de glán ó Sullivan an na had slat agus colm mar hurtig sún rámig siú cai colm bheith chomach cúpla sé chic Géilte ge a sin tóca agus íocht dalgus san ó Lispole agus sellh na Caide buat sanna ge David Smith an na Scáil be sé díach leis sin Shane Foley mar ví rá go Lord an gad fekéisiú de Joe Derry chéad le agus in iste dar le an dat mar ví gimmert go na galta na rig ví sé gimmert Shinsir na lánta sachan chlésan Maria barca násig pointe vír na fórne deide James Crean in agus sin builte machen sanna agus deiscórálan sa ge Fenton Hurley tá pointe bháid fachta ge godísa ge Hurley hi ach sin methe fóí lagéach an san ó Fenton agus chuí sin fóí mar sin fan an scór mar a bhí dó hochtar chlár scór ga an Scáil hena sé ge Lispole Cheann sé sin bhfuil barna do chuig fointe idir na fórne Cúpla scóir hastáil Lispole 9 go le methe an dat fehinó mat fós ledal smór a chu sin agus an bresin so Botóí an chluhesad be cáiad an gluthe le cheannis gan dat be dáchant le bochlíí an dain im ro an chluhesan a barca násig seúnah dé be se seo fád le nach YouTube tá agin so gan da polo chuoine ganrá an titarnig siú I déanamh oríocht iritir víisiúntaach so agus gan dat sin a fa díach ná féidir leis an sló tetaisteach ach ní dálim cuiineh an sló I ggéirí hir a bhí an bligardín a bhór de an cí há leid nuair a bhí se an nethe ach an sel pasta bunós ciún ach
sin buach réintí go bhfuil chluí ar siú leis sin na builte fada seachnis go brandón ó gar bhís hís ráí gácha ceanna bháin is smachtúach hí sin builte gona bh pola agus bhí deisiúntaach scórála an son I g deagláán ó súla bháin built fe leis sin lena chiatóig a chiachar sin má fear mór istíige go mar lántasach crohínse an son dain séach lis ar Annascaul is teachtamach leis a chaid agus san na dul an frehún sí Jason Hicks na bol na cadistach san chofad le James Green pointe go dísa fachta ge James dar le pointe sa chiad le gur se leis méid san sin bolte go maithaige ach níramh sí bolte mahanóhand agus í sin na methe ar fóríl ach cad é mar deiscórála an san a bhí ige deagláán ó túlaháin de Lispole córador leis an módíireach isteachtan san go brandán ó gar bhí bhrí siú tí sa chaid agus chas deagláán leis bhil se stíle sacharí ach gunna bh pola mí á cartló fan an scór mar a bhí dóhocht ar chlár score ige Annascaul hen sé ige buchlí Lispole berna de chuúg faoin teatrar agus nómatí aga mehan sa in Annascaul tránón mar ví sa rábótóí an chlusa be se áiechant leis an dagan sa chluthe le cheannis agus bótóí an chluhe san be se áiechant le buchlí na gailta bu an nefaseach go hacha san a gunneh an chusláán tránóna néach se chun Annascaul rí se dal an nónsaí éman hexan agus sin boltinis go cahal fortéir bádi go dísa ga cahal bhfuil bhfuil numad cos céman atóca ige níle de réiteir cum na maithe sin agus inis an berna san méad amach go sé faointe dóna ar chlár scór ige Annascaul hena sé ige Lispole ceann sé sin leis go bhfuil puinte agus bádi go dísa fachta ige cahal fortéir cúplaíar a mehéir fóríil ag sa dar le íocht a bhaint sa dar le cúplaíocht sa chéad le gan ásolm sé go gur ar hocht néireacht ar fad ar fóríil sa chéad le Annascaul dáach sé san fachta go beidir mar deir leis a chluise mar chomórtas ach níl cé bhfuil sé faointe na fórna tá glór am a fós ige Lispole agus tá sé léire go bhfuil se dápta bádí a raimsú a sin bolte mar fada leis go donna chóhiigín ach Jason Hexan agus í sin bolte le na ghána son san nach chibblintí a san Lár Park agus fintin Hurley is hen hen aim ge siú sin bolte mar ige chofada le David Smith istachan is go cahal fortéir for an pointe der noch an sunda Annascaul cahal fortéir agus sé sean an áinhaíocht le siú a cha fósa teá leis cahal agus bolte san go fintin Hurley ach léite go mal san ige cosantóí Lispole sin nach ní se ábta a chaid san smachtú a cha deir há se fachta go bhfuil chalíiste san ar súlaháinach níle de réiteir le an raig a chu réiteir aráis go darla rud éigent an son neadar an cantas na himiróí a kaint an son an leis go réiteir a sé meach an kaint an son a cantas na himiróí agus is son go bé Jack Farrell thughaid chalíis na go díireach cad inse nó sé rud éigent leis réiteir nó thug sé gandaí le na éigent gan an nimmartí bheith necha leis a chu réintlí sé chiice bheith gána Lispole agus siar a héan donna chóthigín leis sin go dtíon báideoir Chalíiste an son ar Robardo Súlaháin i gé Jack Farrell Annascaul sa sin boltinis go Matthew Sean ogja fin an dát bhí sé sin amach tuas do chaide san luas i chéad leas tháinig sé síos go láidir ar chromán a pe de sú le níos mó dhéiscin tó Matthew Sean pointe go dísa ige agus bhfuil buchlí Annascaul inis ar buchlí Lispole chun scór a raimsú a sin bolteach níos go colmór le bhí sé chiic ige sa chéad le chuir sé sin a mú a chiacha se de go má bólinn sin na hiíochtaí lena chiatóg ach lena deasóig an báta san deagláán ó súlaháin ach an éirecht san na methead fóríil fan an scór mar a bhí dóna ar chláir a scór ige buchlí Annascaul hena sé ige Lispole duine semach goil cheanna nómatí aga mehansa a gluthaí Carol Canis Craobh Shinsir Chiarraí sin bolteach a sinna me har sin tablíne agus másó í bháinna me síos chuní sin a hógant an kick tablíne do Lispole agus íchar is spás san haga Matthew Sean ó Griffin gan éine in échar timppla ní bheith cosantóí náfar an banisteocht Annascaul fáchad táta leis sin nach cíí de simú se sin blaáilta leis cosadéach banisteocht Lispole ní dear a réiteir go bhfuil a fichar sin ní ra bhéonharcáil aanamh san ar Matthew Sean ó Griffin uálach spás aige agus beag nach go raibh scór aige Lispole chutá deireg le buchlí Annascaul agus sin is seileh na cadige Jason Hexan ní sin bhilta suasige chofada le Cillian Falvey sé dá me gart iachint le siúd pointinis go Cillian go Jason Chiarraí leis a ré a chuil chalíiste an son tá a deir réiteir agus sé dar obras na cháin son agus gléir forsáil ar gara agus déúach go nocht for cháta ar gara an son inis.
Lios dul chun cainte leis, cén dá ha bheith ar a gáta, solms go gáta buí any Dinne mach go charta go bhecha mar ta blin in is gleich an áil idir roiiteúr chun dul chun cainte leis. Agus carta degan sun nachtathe. Craobh bros na cháin agus nela go díireach. Tá sa gon go dug sé bula Craobh a chafar sin i iscint áméigen ní dólumsa. Go bhfuil sé sin tuilte a dar agus ní bheith fran banisteachta. Lispole sásta leis sin a réint clí. Ceathrú díagan is fácha ar a borca ge Lispole, chéir an óma díag le dul agus bearna de sé faointe idir na fórne. Jason Hexon, Shinsir kick, fachta ge Jason Hexon sa chéad le. A gur sé leis a balta sa lena dasóga a dalamh a chi sin cas ín rómhór a chlé iarachta methe fóríle san ó Annascaul. Sé ómatí a le mehan sa chéad le dóna ar chláir scór ige Annascaul hena sé ige Lispole a chaáta dearag nachta san ar dara ó Brosnachain bes a sé ar a bheith an tuiltige néchar. Ní mé an réiteoris cíimi san go bhfuil a hrú aníana bh geboch Lispole agus sé seán ó cnéad atá teachtaisteach an son. Ca mé chin tú cé atá teachtamach. Agus sin an dúr brandán ó gar bhí sigus san nibir a seacht ar a rám a gasisiúd agus seán ó cnéad teachaisteach inis in áit. Agus a bris iscin agus be go leor le déanamhige buch lí Lispole sosa dar le dóna le hena sé fágan sé sin go bhfuil sé faointe idir na fórna agus ganach an Ceathrú díagan is fáca ar a borca go don go eile don dar le an dát. Ach má raim sin siad cúpla scóir is té sin bris isce túair sé sin mis nach chuid dulchan cín ach scórin a tastáid watha níl aon dát fé sin ach na scórin na teachtránna nuamh ó Annascaul hena hen ó nimmert ó fintin hurlihí bád is pointe leis ó go fear mar sa chúna cáil for Thiar. Tí fointe ó Thiar kick ó Jason Hexon, rá fointe ó nimmert ó James Green, agus pointin duine ó Eamon Hexon agus Cillian Falvey, agus de Lispole, Fairlár Park agus an Shannon-dúr, deagláin ó Súlaháin le chead fointe agus candát mí á cartlis nóair a bhfuil méocht a bhíige ar bháide a gcuineh an polla. Bádi candát ó fuair ar fachtas chead le a get más ó cíbáin, agus na pointí eile ó Matthew Sean ó Griffin, agus ó chahaló sé ach candát níl a Ceathrú díag fáca ar a barc inis ige Lispole, agus muna bhfuil airí in ar Lazarus únta siad buchlaí Annascaul bheith gáiechant le buchlaí an daingen an teachn chún istí go barc an ásig ach tá go leor am a fáca. Tá sig in fada gluthe haidir go féad le mórrán rodí tar lús be buchlaí Lispole isúl go dar lóg lebhí rút so go dug siad an leis godí an gluthe. Be buchlaí Annascaul sásta leis an spántas háta go ha godísa cé go bhfuil cúpla deis scórála caiiltecha nim semach goil degaí nó ceann díag chur ar fórílecha. Agus má gaín le an ceanna sáráilte Lispole ní bheith sé sin má hanóhaint gunne van daingen. Ach gan dát Annascaul mí ára le rá blian nós gan dát rá blianach chainleidir an chléthe cenne se gunne daingen le an fointe bháiniste go barc an ásig hí cuiblin diabarin son agus rééis san bean na sló bhí idirí a téana agus buchlaí nó gailteach de suchlathe le cheanne sin ríise barc an ásig go bhhaig si na maríocha sin nó gailteach de buchtint deide le an fointe gan dát hí cór na gaithe sa chéad le an son ige a buchlaí Annascaul sa chlathe son. So an gradar sé nó seachta faointí chun cín ach de leis a gailteach an ceanna sár a gáilteach le rín sé sin right náfuil Annascaul róil agus gúil se job tar scandát seo ar fad orthe son ige polo queen ige tigtarne an cuineach an son ige an trá sin fuir dó an ar chlár a scóir ige buchlaí na háte buchlaí Annascaul héanna sé ige buchlaí Lispole méid teachtaí arúnta ach gandát níl a Ceathrú díag fáca ar a barca dar ó Brosnachain ach cíimi de san inis agus chuig go réiteóir chun caiintin san le Jason Hexon agus nada go díra cad bhí denta Jason riimiis an bris isce ach tá carta dubh nachta gaisiúd mar sin Tá Ceathrú díag an taobh a bheith an godí a so godí de an chuthe mar nílach
Dimseach féóma a hensa fenám go méid an tam suas is tí a bos go na Becaí be an chluthe hart mar sin be Lispole drásá leis sin cehardíag an taobh is cína san bhfuléman ó beag léhí anúm nach an tasnú taobh suas in Lispole a pírált bhfuil scór na tastáiltha son agus deanta go maithan son I g chosantóirí agus a galan ó do bháin son de Lispole Thiar a bheith cheachta gan bucht ó chaid san bhachtain a chailis ostif ó bucha lí Lispole agus a chainis a géad an macar géad an macar trá leis suasin is cho fada le colm le tasan son go doncha hoigín barna muas hóscóir doncha siúd a dhíú son á hocrú féin agus in is chuúd faointe idir na fórne cehar diaag an taobh gan dát an carta dubh hí nachtathe de Jason Hexon carta darag nachtathe do an son do daró brosnacháin chuúd faointe idir na fórne héan na seachtain is ar chlár a scóir ge bhuachlí Lispole dóna ige Annascaul ag dim seach bud denómat agus an breise fós le nimmer an Annascaul ag lethe cehrú Canis Craobh Shinsir Caide Chiarraí an rotóra tug an nóhoch go matranó na bilio sé an het chun caintin son leis na mar coolus Ken in English and other Ken hagen feicasíh a fós éine socha gafar an chora a bheith co Jason James Crean san bot sellh na Caide agus bot de Mark down na Scáil bot wat níos cho fadile Killian Falvey fod sellh hanas ar a gaide sin a bolte leis an kitóig agus sin scór húntaach an son ó Killian ó Falve dó dénis a chlár a scóir ge buch lí an na Scáil hen na seacht I g Lispole sé fointe idir na fórnis din semach ná fuil foca an so dar le a hoch nómad an ki amachchan is a hógan te ge mí hall Caide is mar ví rá noch carta roh níos lohan an son de Jason Hexon carta dar go nochtochta an brosnachán nach dar ó brosnachán fagin tesin cehar diaag an taobh sé fointe in na fórne dó de le héna seach fethe hé an nómad agus ná dó second de réir mo uardó i methe so dar le sin builteach a hiach díach maríon se sa chiad le aide an orden san Matthew Sean O'Grafin is gentle nútálar fadige galan do bháin go donna choigín for an pointin san cúpla nómatí hain do Lispole gentle man son get donnacha agus nadidir go díach a réiteir san aní an nastálim héinar donna choigín agus donnachan son fostrasach a chorasca a réiteir a godóg sé nimach go cos céimena ach ní dólim sa raibh sé gata nechar cruaig go maithe an dáúir se chaid san chun cíntais go fostrasach agus kick san na thugse agus sin carta roh cha me héon fiochan an réalachan son agus ní bilio sé an sáinis is neadar orintanta go mín na réiteir go mín sé díar a go bheith lánach i gluhíí agus inis tá sé sin áirithe go carta darug agus ní loch Lispole Pug sásta leis sin na sonis agus cíimar a taobh hálanis go bhfuil anadaí tacht chumpáca a Annascaul an bratáda an sannaige an mar taobh líne. Mar sin fágan sé sin nach bhfuil túúr diaag fáca de barca go Lispole cehar diaag ag Annascaul agus an tanadaí atá take stachad san ná fion cóclí do Annascaul. Agus sé Jack Farrell le teachta amachóid ach fanan an scór mar a bhí sé fointe na fórne dó déir chláir a scóir ag Annascaul hen na seachta ge Lispole machanis tagan Andrew Finn Póil na Caide suas chá Joe Killian ó Falve for sé siú puinte nútálas an Annascaul cúpla nómatí óhain leis sanna déar go táma bhiltenis agus sellh chiimead ar a gaid Cathal for Thiar go James Crean berte go san chódain séach nó rein sellh ar a gaid a chiachad is spása sa go déarmad ó Harrog an dátan timírón verse I g Annascaul an sa dar le mar bhfuil cehar diaag ar a barca go san sin builte ge James Crean a sin builte ar fórín mar ví rá cehar diaag a háir a barca ge Annascaul mar go noch do carta roh an son sa feú nómad Jason Hexon a cháharta darag fachta ge Lispole ceannan san cúpla nómatí hunn a donnacha ó higén agus ceann eile leis brunta chun ar gara óhrosnacháin ach an scór mar a bhí dó déir chláir a scóir ag Annascaul héanna seachta ge buchalí Lispole sé nóma glán fácan agus an na déile techan parcinis agus sé éman ó beag líhí anam nechan tasnú agus siú take seach an son an áit an láin chúl a darin ó Craobh agus sinis bodí cinnte tastáit ó Lispole má fuil se an teachta níir sa chluise gan dát na bótóirí beis leis an dagan sa chluithe le cheannis an teir seachtain is chuún cum na maithas ar rán na Scáil go dísa ach tá chuúg nóma go le agus an breis a fós le nimmer sa chluithe sa Matthew Sean O'Grafin inis agus siút stracha sísa son agus Caide son agus cíimiid sa inis Caide anna go réitóid Ceathrú de chuanta duine sé éirecht
rud a bheith chom agus céimi is hanis céan chart a nachta sé ar cholamóbra hirta go solim héna bheith an ach a carta buí mar tónin gribh sellh na fá caiintin san ige arge eó do bháin nóir Harrig sé siara ach an se go dtíach carta buí brontan san ar cholamómar hartig. Agus an scór mar a bhí dó déir chlár a scór ag bhch lí anna Scáil héna seach ag Lispole. Te glán ó súlaháin is gandát an cháchárta deargus go Lispole gortó sé tunna a dun chotha gína. Bhí sé siúda go mar tanna bhahar fad roimh sa chiad le agus sa dar le ar chiictóca ige de glán teasna níos go eó do bháin bol na cadan san go dar ó súlaháin teachtamach leis cadí anna se leis pasláhann san go de glán ó súlaháin agus te glán bertu go Craobh agus sin neartach is stracha an talúnan san can Caide san brunta Annascaul sa brunta cahall for Thiar sias go dháilin an son a fuair teagháin ó súlaháin smí bháin go dúg sé ghil in neisach le sé birta miróí Annascaul agus go santá sé kick agus é sin tóca go tappa an son ige James Green chasan san goín tonnadí garódó sé garódéh sé bhil na Caide chasan san go cahall for Thiar teá leis an cnéad á dhéchan le siút a chu réitóidirrá go Caide an son chahall agus é níos a dulchan cainte agus é Tolkien kainte an son leisán ó Caide agus tá sef an carta an nachtéid. Í chur sé feici gaoine réiteach cartaí an nógan sa le cúpla nómant an nos. I dá chahabach a generatóireach an gin charta an sa géad an gnéadach. Bilío sé an dát ar lehinnéid an sa ar lehinne se sa. Fer cíl charí an Londrig. Há charta darag. Sí charta buí is brunta gus a chléise cean an son ar a gnéad cean sa chead le ar más ó cíháin can cúpla nómatí óhain ar cholamómar a hirtig carta rubh bháin sin brunta ar Jason Hickson dim seach me cadaisteach a gisiúda gan tíómach le nó mar sin nach beag an tamsúas fendrásan agus an scór mar a bhí dó de ar chlár a scór i g bhuachalí Annascaul héna seachta ge Lispole an chaid san na níis an na heileh ge Fintan Hurley builte sé an sun go cahall for Thiar ach an chluthe chóstadacha san agus cahall i léirú ghúil gur tú Corasca Tomás O'Keefe san a gáil le scéal leis a réitóireach lenín se ráid leis an nimir Shane Foley is agus é sin builteisteach ge Shane sellh na Caide fachtar an eisige Alan Felby á dúirtar neisca cahall for Thiar san as sa ségur gur tú cosisi Corasca ábta leúnte raig héna hen godísa fachta ga cahall sa chluthe an chaid san inis na heileh ige Lispole ige Annascaul gam leis scéaliad san sé faointe chun cían sa agus an clog a beidir bhaintear Lispole gáinómach go le I dunim seachach ná am fácan sa chéad le sellh na Caide ige cahall for Thiar a teá leis agus bhfuil nómach go coscéim na tócan sanna ga cahall bas is hé go raibh sin builte siar a sanna ge go James Green gan éine éachar timppla ar James Green is cuman amachcha san inis ar bhuachalí Annascaul go béad son cháóg don gluthe le cheannis agus sé buchlíonn dain a bheith áíochan tuá agus sim seach go méid chluhead an Scotland san ain butóirí an chluhe san beisiad san áíochan le buchlín a gata gandát bu a nefiseach go maithacha san I de an le gunna bh chláán é agus beisiad san fannacht le butóirí an chluhe le cheannis an goma ar sin inis go bíad Annascaul a bheith I gimmartown iad dó a héine agur chlár a scór a cos sun agus héim na seachta ge Lispole fágan sin bhfuil seach cuinte atara Scandát an timróir bresin son ige Annascaul an na déile tháinig chuntácha an son Harry Kennedy agus sellh na cailt buige Harry a caiiltaríis agus is sellh inis fachta ige Roberto Sullivan a tuairte líród go cahalló sé sláánú inis mar chéinse an báisteach a tiite masá an Annascaulach sána éigen dáí lánach Craobh cíimi cahall for Thiar me heisteach a cruigus an Roberto Sullivan agus Caide brunta ar sé chiic am leis scéal brunta an son bhuachalí Lispole cholamómar hartig ní an tí sé siút le cin na réitóide ach ní gá réiteach leis ní agus ní gá riamh réiteach leis réitóireach sin cinnaíonn sé siúd an cinnidir nach gáin ééis a siúd an fed agus capréisteach leis is cíimi calló sé san agus é siút síint an son agus cóirléis a chuidir ach an cuméir scéal méid go me sé ábta leúnta raig ní lech nómad chu ná foca an sa ar fár chaid Annascaul an scór buchlí na háte Annascaul dó a héine ag héna seach aimse ige Lispole sin bena de seachfuointe idir na fórne agus gandát be an chluithe canis le cheannis arsúl an deidir seachtain se caite idir an dain agus Annascaul be sé sin arsúliste go bar an ás agus tólan go bhí ar a saharin a bheisi arsúl an deidir seachtain is chuún neidir fós an bhfuil am socrathe ach má raim an tólas san díomh reine me líbh ach gandát be an chluithe le fáil
Sir Annascaul Rish an lehan nach YouTube sin orhin son tiktar na lepolo queen haul again tro agus sim josásta go bhfuil an seirbhíse ar fáil mar gandát a seanna jacker dul go chluí Caide gan an fló scuilaisteach an séirciigh tócan sanna ggé deagláán ó súlaháin Seaba sí an méal a bháide agus rééis sí sin ar fórín agus dim semach go bhfuil glán teochanneomata mehan sa barna de seaachfuointe idir na fórne dó a héine ag le héan na seach bhí coiblinte go ní leon dát faoi sin bhí de scóráil an san ar báide i ggé deagláán ó súlaháin leis beidir denómata isteach sa dara le bhfuil an íocht sanna gunibh an poll amach báide fachta ggé Lispole báta san beidir go médí sin leis le ach gandát chorta dearag nachta hir san daróbra le cháil agus ceann eile ar chunacha ó higín carta chobron Jason Hexon na fear gohfuil sellh idir Caide sin take ar neis deis ar bháidin sanna ggé James Green hí sé cuioine bhar bháide achas thir sé trasán na chuig sé sin fágann sé sin inis go bhfuil dódóí ag ar chlár a scór i ggé bhuachalí Annascaul héanna seach ar chlár a scór i ggé Annascaul agus sin 8 pointe diaag mar sin i ggé Annascaul héanna seach 10 pointe ggé Lispole 8 pointe in na fórne túr diaag fáca ar bord i ggé Lispole cúgur diaag in Ceannais ar bord mar go bhfuil an támachchaise a bosca na baca í Caide i ggé Jason Hexon nach sin bhailte machchan son go fintan Hurley fear a fuór héanna hen go dísa agus James Green is bhí se le chlug se gur míhalló Caide me amach as lína bhí se lechaína bhar bháide amach sé sin scóráilta ggé mé sé caiinte as go dtíon de seachtain is chuún ach gan dát an de seachtain is chuún is go bar an ásigh le cadé mar chublin an buchlíon dagan champíní na bliana se Caide i le lorig den Gio Craobh a bhaintach as a chéile pe se tunáíochant le buchalí Annascaul mar a bhí során ó denach chasadar san le chéile a greibh hinsir Caide Chiarraí hir bin ráb líana ó hen bhíon chluthe san arsúil an chluthe Ceannais is stig a bar an ásigh puinte bháin a bhí atar na fórne tása gom héin cé gur sa ráid sóisian a bhí Annascaul i gomart ní mór a bhí idir na fórne so chraibh chomórta sa i Chiarraí hir a sin buailte machanis cháinómata an bhreis mar a gem réiteúir Annascaul a dó a héineag buachlí Lispole héan na seach séalibh na Caide san i gceith Matthew Sean a teabh leis agus sin buailteisteach ggé chofada le colm mór le Marcus san dablaach ó colm a gceach ní raibh se leit gé ní gáda se lá cé go héad an réiteúir an adó te sé ar abáta san mar ní raibh feice tarlú a chóir amach siar go Matthew Sean leanaiche tóig for sé pointe sa chiad le acha í sin feisteach a lána bháideúir ra Tammy Pierce captain na fórne agus sin cháinómat agus 5 second da an bhreis mar an Annascaul seachúna machanis an tonadí fion cóclí leis a chaid chofada le Shane Foley séar níos le Joe Hoare beag buachlí Annascaul drásás leis a spáanta dó héineag fachta go san trónáinmh héna seachta ggé Lispole dim semach go cháinómat go le da an bhreis mar an sa a barca chinéideach an Annascaul an chaid níos ggé fintan Hurley hí níos teabh leis bád is pointe ggé go dtí agus chatlaín sé sin is an go dtí an tonadí fion cóclí agus é sin Stánaisteachna dhéag bhí fintan Hurley bí ar a cuioineh ar bháide ach pointe go maach chuisí ar fórín mar sin an scór mar a bhí dó héine ar chlár a scóir ag Annascaul héanna seachta ggé buachalí Lispole barna do 8 pointe idir na fórne tríómata an bhreis mar sa gandát cúgur diaag fór ar barc ag Annascaul mar go Jason Hexon take ar neis téist an charta hubsan a ráid ach gan nach túr diaag fáca ar barc i ggé Lispole agus carta dearag nachta do daró bros na chuin bhí carta dómh nachtathe ar chun na chótha gin chuir se chun cainte leis a réiteúir dúte leis tá réite se leis ach beidir nach útá sé termíocht san agus jastriigh an réiteúir aginine agus nacht se carta iarragar mar sin an berticus san a caiúnta níos agus gandát caiile se san amach ar an chluí má bhíonn se chluithe carú Ceannais an bblion se chuún ach cé míáis Tomásá cíháin ar seáil leis chun cí agus isálim go bin se ché nachfiseach go an san ar Tomás báide go dísa sinile fachtaige Tomás tá ar fachatha bhí scónile tastáilte sin builte thir se trasláin an san i ggé deagláin ósúlaháin puinte ibre le ceige deagláin don dránóna puinte ibre hochta Lispole fágann sé sin inis go bhfuil dó a héine ar chlár a scór I gave buachalí Annascaul héna hocht I gave Lispole Tammy Pierce in leis a gig amach I sin buailte amach a gach sin sinna dear a réiteúir an áhann dianta I gave Annascaul an so chluithe Craobh Chiarraí Ceannais an scór dearnach a bhí agan an so in Annascaul buachalí na háte Annascaul a dóíag Lispole a héna hocht agus na scór na gandát a tacht ó Annascaul for cahal for Thiar héna dóíag sanna fad factá nimmert héna hen a geth fintan Hurley chiefintó James Creano nimmert
fuinto Jason Hickson Lord Park ach so her hickende voor sé iad son rafuinto Gillian Falvi agus puinte ó Émon Hexon sé de glanos Hullevain I vige mat notale fad de Lispole fachle voor sé siúd chuig fuinte fad Kerry Solomon nimmer count ó her hick mas ook Ivan la rasper de vade an son beidir denno mat stik se het la buúéis fichter sin gus puinte an benne an son ó Matthew Seanografin Carlo sé agus don cho óhigin agus gandout an son dede voor Lispole hácharte darug sin brunte gonnecha op Rossachan agus gar over Rossachan agus leis ke voor a karte dargan son ó higén don cho higén agus gandout lis Annascaul is Caide ag lumplaithe le cheannis beise sin arsúl désaharn se chuún beise arsúl istige bar an ásig ní dóling go meid cad gan slua freistal ar an glas achirid ach beise fáilin so le hanach YouTube sin áirthe gandát a get tiktarni le polo chuin haul I gan trách an scóir nach an so goin in Annascaul buchlí na háte Annascaul Caide don glathe cap lechanis áich leis an dagen désaharn se chuún an scóir nach an so dódói ag ga Annascaul hen hochtta ge Lispole as be míad nach an naslip an techan se chuún ó farcan ásig.